Selamat selamat pagi. Ini ada Honda Beat, suaranya seperti ini guys. Kita coba nyalain ya, dengarkan suaranya baik-baik. Suara mesinnya sangat terdengar seperti gemerengseng. Apa gemerengseng? Gemerengseng kayak air di dalam panci mau mendidih gitu. Air di dalam panci mau mendidih itu suaranya gemerengseng kayak gini nih. Kira-kira apa saja penyebabnya? Ini kalau lahar puli rusak juga bunyi, tapi suara itu bunyinya akan hilang apabila posisi kayak gini standar 2 dan ban belakang diputar ke depan. Kalau misalnya punya teman-teman posisi kayak gini, dihidupin bunyi kayak gini tapi posisi ban berhenti. Kalau kemudian pas diputar ke depan suara nges-ngesnya hilang, itu berarti lahar puli yang bunyi ya. Apalagi kalau diputar ke belakang tambah keras lagi suara wing kayak gitu, itu lahar puli yang bunyi. Nah sedangkan ini nggak ngaruh nih, diputar ke depan kayak ke belakang kayak berhenti kayak suaranya masih tetap sama, bunyi kayak suara air mau mendidih di dalam panci. Ini kalau curiga saya ini bearing krek asnya karaten atau udah aus gitulah. Kedengaran bunyinya dari sebelah CCTV itu terdengar banget. Nah dari area sini terdengar lebih jelas. Perhatikan suaranya baik-baik. Prediksi saya ini suara lahar krek as. Sebelum dilanjut bongkar mesin, kita bongkar dulu bagian CVT karena suara kayak gitu juga sering terjadi pada fan bell yang berputar. Fan bell berputar itu bisa menyebabkan bunyi, tapi bunyinya itu biasanya nggak sekeras itu dan bunyinya terdengar hanya ketika tutupnya dilepas. Ketika tutup dilepas ini, mesin dihidupkan, maka akan bunyi nges itu karena putaran fan bell ya. Karena fan bell itu terbuat dari karet ya, pasti ada suara sedikit ya. Namun bila tertutup seperti ini, harusnya suaranya itu nggak kedengeran. Oke, daripada banyak ngomong, langsung kita buka fan bell dulu. Kita nyalakan tanpa bagian CVT ya, untuk memastikan lebih yakin lagi. Simak terus. Oke, fan bell sudah dilepas. Kita coba hidupkan lagi.
ada suara otok itu. Suaranya otok. Ternyata ada spasi guys nih. Tarik ke sini ada spasi, dorong ke sana juga ada spasi. Sedangkan kalau tipe Honda Beat dan Vario itu biasanya itu kenceng. Ini ke sana geser ke kanan kiri ada spasi. Kedengeran? Coba saya gerakin naik turun atau ke depan belakang ya. Nih, naik turun depan belakang. Diangkat ke atas ke bawah ada spasi juga guys, tapi nggak begitu banyak, tapi di tangan saya terasa. Ini diangkat bunyi tek, dikebawain lagi bunyi lagi. Langsung dibuka saja lah ya. Mari kita bongkar seluruh badan, seluruh bodi. Nanti kita infokan lebih lanjut benar lahar kerkas apa bukan. Simak terus guys. Guys, langsung bongkar aja.
Tahu bulat. Pistonnya, wih, sesi bagus banget guys. Pistonnya masih mulus, lus. Dengerin suaranya ya, saya mau gerak-gerakin. Dengerin suaranya, ada suara usuk begitu. Nih, perhatikan suaranya. Pasang handsetnya, dengeran? Suara usuk gitu. Pasang handsetnya, keraskan volume. Ini soalnya kalau harus diputer total itu susah guys, sempit tempatnya. Kedengaran ya? Aduh, tangannya nyong lara. Langsung dibuka saja, wis dijamin 100% itu seal kalasan. Laker, keras, aus, tinggal yang bagian sini atau yang bagian sini ya, itu yang kita belum tahu. Jadi lanjut terus bongkar lagi. Nah, ini nih, dengarkan. Oblak banget guys. Oblak sekali. Di sini yang rusak ini yang gede. Dengar nggak? Padahal ini masih basah loh, masih banyak olinya.
Ada suara nges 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 itu. Yang ini kita tes. Kalau yang ini enggak. Yang ini lagi. Oke, yang diganti cuma lahar ini dan juga ini kita ganti sekalian ini ya, karena ini kan tadi sudah oblak tapi dipakai, otomatis kan beban terlalu berat di bagian lahar sini, jadi akan lebih baik kalau diganti sekalian dua-duanya biar lebih kencang pakai yang original ya. Untuk setang piston tidak diganti karena ini masih bagus, nggak bunyi. Untuk suara juga normal, cuma suara gemerengseng di bagian lahar ini aja. Oke, kita belikan, kemudian kita bawa ke tukang bubut ya untuk proses penggantian lahar. Ini harus pakai alat khusus untuk ngeluarin lahar, itu ada. Ini oblak banget guys, kelihatan nggak oblaknya? Tuh pantas ya, sampai ada pasti dorong ke sana bunyi glek, dorong ke sini bunyi glek, karena ini. Jajane wis pira, diitung apa ora? Wis. Kok pira jajane? Hah? Dua. Lurut apa? kawaran gue. Hah? Aku kawaran. Ora. Hah? Nyala. Iya, iya.
Lahar geng, lorok geng kanan kiri. Lahar lorok kanan kiri. Tukang bubute urung teka. Ini Yamaha. Yamaha semakin dekat. Pada di Hah? Ping-ping. kandelnya pada. Ambil TVC pada. Cuma bedanya ini mau orang tutupan, lahat tutup belum-beluman. Kayak bawahnya kan apa? Sebelah ditutup sebelum. Enggak. Udah lah nggak tahu. Mana ya ini udah. Bagus. Kulir apa sih? Langkah tutup ya berarti ya. Aman ora kek? Ya tinggi kita ya lumayan. Ada satu kelompok ada. Ada lah. Yang imitasi lah kak. Imitasi aman, federal, pasti. Itu cara buka apa? Ya. Ya bisa. Coba lah. Si kita urung mangkat. Ya nota abang itu. Ini mangkat tuh nggak mawon. Mana orang mangkat Andi wae Andi. Kalau saya 10 biasa kan tetap lama dulu ya. Ini memang lagi lapang. Dilanjut lagi guys ya, setelah proses penggantian lahar. Ini laharnya sudah diganti nih, dua-duanya sampai membekas kayak gini nih. Ini efek daripada proses penggantian lahar ya. Di sini juga baru, dan ini yang lama nih. Ini yang ngoblak banget. Yang ngoblak banget satu nih, perhatikan. Kelihatan ya, tapi saya ganti dua-duanya sekalian. Ini sebenarnya enggak oblak, tapi udah kerasa. Oke, mari kita pasang, kita rakit semua lagi ya. Kemudian kita coba dengarkan suaranya, apakah masih sama ataukah sudah sembuh. Selamat menonton. Orang papa bapak? Hah? Mau kayaknya orang papa mau? Haji kami ini sih gitu nih. Haji kami ini. Haji kami ini. Haji bapak ya haji ini. Oke guys, ini bitnya sudah kelar, sudah saya isi oli baru,
Sudah saya tambal ban juga. Tadi pagi bannya bocor. Tadi pas dibongkar itu posisi ban kondisinya bocor, tapi nggak gembes banget, tapi kurang angin karena memang bocor. Sekarang kita coba cek suara setelah kita bongkar ya. Ini motor turun mesin, hanya ganti laher, ganti bearing krok as, sama ganti oli tok. Kita coba hidupkan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Perhatikan suaranya lagi. Suaranya udah normal ya guys, kayak motor Beat pada umumnya, nggak kayak tadi itu gringsing kayak air mendidih. Dengarkan suaranya baik-baik. Saya mau tarik gas sedikit ya. Ini bisa langsung tarik gas ya, nggak perlu rayan-rayanan karena piston nggak diganti. Motor kalau piston diganti itu wajib rayan, tapi kalau motor mau bongkar apapun selama piston nggak diganti ya nggak perlu dirayan. Ini yang kita ganti laher krok as. Ini nomornya 6007 yang gede, untuk yang kecil ini 6205 apa ya? Ya, 6205. Satunya ini sekitar ya, harga sekitarannya sekitar 50-an lah, 50-60-an. Terus oli, terus packing paling. Ini motor turun mesin seharian. Pagi-pagi jam 8 saya mulai bongkar. Jam setengah 9 kayaknya, malah jam setengah 9 saya mulai bongkar. Sekarang ini jam 4 sore udah kelar. Satu harian full, karena memang saya hari ini libur ya. Libur maksudnya libur nggak bengkel di bengkel sana. Jadi kita bengkel di rumah saja. Besok berangkat lagi bengkel di tempat orang, jadi kuli lagi. Oke, jadi kayak gitu aja videonya, semoga bermanfaat. Sampai jumpa di video berikutnya. Jangan lupa untuk di subscribe dulu di sini, apa sini, di sini kayaknya ya, di bawah sini di subscribe dan tekan tombol lonceng supaya nggak ketinggalan, kok kelihatan nggak ketinggalan video terbaru dari kita. Terima kasih, sampai jumpa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.